Matius 5 ayat 3 rodi 10 sada. Martua mana pogos todi ay dinasida do harajaon banua gijangi. Martua mana marsak roha ay siapulot do nasida. Martua mana labbo roha ay tianon nasida do tanoon. Martua mana mauas male mida hati goran ay si pabosurot do nasida. Martua mana asiroha ay sia-sia do nasida. Martua maparoha na iyas ay idaon nasida do debata. Martua ma si bahedame ay guaro do nasida anak ni debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hatigoran ay dinasida do harajaon banua gijangi. Martua mahamu molo di isai halak kamu manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu ragam ni hata naroa nasotutu. Doppa hamu ala ni au.